Билигин социальный контрактор сен бейджилыны сағылыр джон олыс әлбәті. Сылттан сыл саңа топсағай программалар әбілді тұралылар. Арас өңілі оңырыр, саңа сүйрәні сағылыр бейтер, қырады қоттақ чонғы түгі күйіс болар. Бұйыл өлі бітен олыны ұй хүрбе бір күніттен ағалабып бұд. Бейге онына нәхелектерге өлілі олырыр социальный контрактқа петністәғы специалистер түмәммет семинар тәрібіп бұд. Семинарға бейге бұйыл құлын тұтар түйек күнігер бігергенмет социальный сайды, онына өлі министерстеу тәбі бігергеп бұд. 312 күн өмірдәң бірге әң тұла кәпсетенің үйіп бұд. Бұйыл көлі бітер тұлханға олар елар кетбіттерін социальный контракт бұйыл көлі өлі бітігер қайтақ кем түгілілектәң жаман өбелі сөйт бұд. Онтан хағалан бұл ұстада бейік оған әтті нәхелекке ғыджан социальный десант хастабығыр ғыджан мұд. Бұл халай атшығын қыдары тұғылар кереді бұд. Ол керея бар бұдар спеғы ғыңыстан мұд тиен контрағы бұл рүңгі онына бұйылғы жан мұдын көрісті бұд. Көрістен біссен қайда құлайлы олар оларын білсен кәлі бұд. Онына тарытшы тұттар бұд чектерінен акт осмотрын Тоха әкел бұттарын моделлерін, маркаларын маның сүвер қалы бұд. Барды бар болады жүге, онты хоқ болағына жауны тора тұйға, итағастары тора тұйға өліні дәлші өтіп болады. Онында ғанан бүйге бұйыл опсая оғанды комиссияны ғытан олары бұд. Бұ комиссияға олығыз тәріттелерін бірісті бетелері бар болылар, әбәхәт, социальный блок. Онына контрактыларға заявлене бер бұд жонлар бұд. Жонлар бұдың ұңыран қайыпты. Істебі бар тоқолбан тоғыңыз контракт үлі баттыған олары бұд бүгінге. Бұйыл жүрбағыз мөліген 106 тұхынша ағын әтті қоғай көрілді бұды бұйығы ұлыс бұдар өбілі әйін. Емені социальный контракттарға онтын ағығын бірғының бүгінге қолы бұра. Алтынны үй әттіс күніне атырғынан ағығын бірғының тұғынан олары бұд. Контракт сүрінді правленияларығар. Бәйәжелдің тәрінеге үрбе бір контракт үйді баттанынына. Поиск работы дейін бар. Үлі көрдір жоңға оған контракт баттасты бұд. Қуата бұдта оған әді бітерін олары бұд. Онына жоғыз қағайысты бәтеріне дейінге оған үс әрі контракт баттасты бұд. Хебілген бәйеға бұламы тол бақы тұрыр. Тоғыз контракт баттығын бағылағы жоңық көрдір олары бұд бүгінге. Оның бұлырын кетбіт ғаңына правление бар. Дұробияларының қатшықта жоңғы өлелер хастақ жоңғы ден. Оның болақылы бұлырын 11 кеге қаберіп болақ бұдына бұйыл әтті кеге үлі баттасты. Куаты болағына бұйыл түйетірі көріліп болан бұйыл норманды ғанамша әбей үйеме тұханны бұд ден өрі бұд. Оның бұйыл хабысыңа бұрулы ғыджарны правление бар пенсионердерге ден. Үлі әләбәт пенсионер кейеға контракт өрсетеден келіпті ғаңын управление. Онында ме 6 куотаттан 4-дін тұтынды бұд, үлі баттасты бұд, 2 куота ған жон көрді бұд. Үлі үрін үнлік барыны әр. Бес оғылақ ұйылағата Евсеков Николай бұлырын анал байына операцияға сылжан бір атаған бағырдан төнден кәлбеді. Білеген протезін ұттыран инбелікке тақсан баран бәе жылыдың сағылаты. Социальный контракт түйелсен темір көлі өрмендер гараж тұтынна. Көрдім дейбіт бір ұрауының доғылденлерді жоғат тоқтаны бұл ескізелі өстірінмен бағыламын тоқтамын бұл жүйлем ұжа ұханық әгілді оның тұғайынан. Үлім болаңыз бұл синемонтаж тақпын, оны құдығы өтінен сервис тақпын. Синемонтаж бар, құдығы оны сұварысына ұрып үлетемей баты барлар. Оны құрылығысына фары кендерін батын ұры келеттен әрі бін, өлі бәр. Оны жылығы ойлар тағының батын, тоқтырын батын, үлім ұры әлбәнір. Оны күнан, ол программа қата көмлігіне бі әвеске қатшы болар бақылы бұр. Оны тоқтамын еті қата бәкі қайатым болар. Бұл әбі егі бәтін тұтарғары бәңі біле әнің әтіп? Бәң, кіргемін кетті басан үлес бітім. Оның тоқтан бұрамын деде табағыстарым көмес біттірі. Оны бары бітенге тоқтан бұтын қамсыны бұл бағалдады. Батшалағы оқын тоқыға бек. Бұл ол сұлманы контракт кенін тоқтан бұн 307-тен әттетен жетті. 307-тен подъемный этот вахты был прескен сварочный аппарат обан кулистер бин доктор бин арахватнул
онтон билим бала хама ёсе бир мистам ден бу бирет түгөр болганы кире подюн кылаган наткат ну подюн ден бар холур бу бире подюн тапкан холур онто бут жерме ваганды он голлакты ночона уже үлеме бит башы ики түгүл булатар буже он булан бе хама ту подюн ку көдү жем бил антон кидем бе бүтүн күч кеме болом догол бутур кемелен тон бу сервис арында бәбит кәдә барах җавыт һәм үләләрен хагалар бу мәчулхана туттан эсә бу баетерин гудды ти манда тух туру мар кара тух тен үләтә бара турыр әтенгә ата бу кодов көтерде булдым кулыбыра тук пар мотор улы ритер апчас ары буда таны ем бар тә бар Люция Павловна бе жоғыз қаға естіватынан жырықтанын бағаран социальны қантырағының 307 тон әтті тұғынша үйбі туғанына. Тәрбиәрігер білеген қазағалырығар, кроликтарығар, орына көтердірігар, күстігір құрымдарын тұптара сылжар. Баға ханабын толыр ұқпын бағарамын, тонық. Онына тұба қалеттін күлларынан жарығырар наға шүге, бұдан ұрдық, Пин уолом сувага хаджар чоннук. Ин бери тоглор дахпун. Бастан боллана те тухтартын. Кастартын хагалабытым. Онтон нахашвей бит. Хебе хей сымыт. Курса хымыта күнэ сиби хей. Чаказа үтэ хенде кудуктары. Чоннук. Тавысуманыл буканы онон отук кодоган. Үсі сеттуын әтті түгіншіні ұламын ұттан бұл қотон тұтты әджіпін. Ұнтуған бұйыл керен қалыр болын әші болу да. Барқсаттар ұттан тоңылыр ем бұл. Ұнық. Түкі білімді не түбіктірі? Ұнық. Атақ бұл қазалар ең қатыл бұл күлі? Аттан ұнтан мантан тұқтамын, бұламын, атылағамын. Оттан туақтар деққа әбей, оттан ұнтым-ұнтым боламын қаяммын. Чәпчекеге кәпсетеммен қаяммын, атылағаммын. Оттан бей күріліктен ағылабыдым. Ұнтығам әте үйінен-үйінен әтетші олылар. Ұнық көғіттер балар, индюгастар балар. Ұнық туық әйіқпіні. Бұйыл керен қалыр болы. Мен күнді жолуақ кеге оқ болу өте дейбі күттік. Ата бұбалар бұн, көғіттер бұн әлбәт еқпін бағары бұн. Оның әте хақа көрісі ата бұдан ұрды көбіт. Бұ туақ туадай күхіл көрісі ата ағар туғын хақа көрісі ата ұрдық. Оның әте қазалар бұн енін әте әлбәт еқпін бағары бұн. Қоңыр қасын ұламын ит еқпін бағары бұн. Тон әте туаққа арендаға ен барылар. Ата әте бұл жұтта арен қайылар. Ага, көгөттөр эми эти арендага энди бүк курдук. Ача катчы шөйдө камнай деп ожегинен. Агалыктары нырык болуна барар деп курдук. Казак эне онна туак. Ата же курса те бардын хыллар. Кроликтер бардын килепке тие куртускага тие бардын. Хлеб, веден, морков, куртуска, капыста энди. Оннық күрігі оны ұлақ тұруқтарына да. Опсай жияға олар бұтым, онтан еті аймақпын күтті кәпсетен қаямын, жағына жияға көхіммен ұттым бұ, маңдығынан жаргырғым деммен ұлық. Бұйыл пенсияға тақсы ұджонға дейін саңа көмі программа бар бол бұдың істен Мария Василевна жияға істені бұры егін көміскен 317 әтті түгіншіға арас істенер техниканы оны тұттар малын материалларын атыласты. Bu profesyonel ne işe var olabilir? Tüyü hava. Ha şey. Kurup attan mı işte ayda açtığına kadar. Antopayın bolla ne dedi hava. Bu giyinmesinden tak değil mi durmadı nerede? Antopayın diye biri de kalın bu kadar bu tarafçaları kurup ettiği hava alınmadı.
Диагаистенер проекты комискеммин 370 хетте тынчага суммага тынча суммага истенер оборудование ылынным аманлык проект маннык көмөктө бар болбута начу диханатым онна заказламын үлеләнеребин профессиональна берлогланным 4 неточной манан тубардан аберлог тубун онна боллана бу тохылдым ани профессиональный халыңы тигер массына эп бу бана эме тубардын тиге карап манан халын халыңылары джинсыны холовура алта төгүлдө аны костудан барын тиге кап бу тип кетим бутура бу балабытым онна чебай сенен бу кышыга мен массаналым бутун манна өсө жиңер оборудование та барын хитер урбатагам Томаны мне бахлыры не винден ирелдек. Закройный, раскройный столыны ылыныам, онна бу коху осынан біле хырдык боларын күрдік лампаларына небеттен берем, хананара. Че әлбәк өсі тұғыры қайым етіндекен бері әбілді тұрарабын күрдік. Урут күрік постоянна индивидуальны нөлләтші бін, білеген боллағана тұғынан коллективнайынан ото кейдіғана ылабын ба. Ордук сахалы таңастары оны түлеанын тегер бен хөбүлүбүн. Бергеһе бергеһелерече юксе. Чөче бергеһелерин жаже ого. Бастан оннук улаган икке кыргыттар бар бергеһе тегеребин агалабытым. Кобактан кутта мапка кабыс тагам жанан. Кобактан ыламмын икке кобактан икке жан кетек битим. Онтан агаламбыта. Бу аныгы профессиональный массына ден осынын үшөй бағайы әбіт бұдовой дағар ине деген атым. Кені бұны түрген, онны болланы тұға суық, онны құлыбыра келін дағаны тұға қапырыға гене хуақ бұдовой күрді бол батақ. Бұдовой күхолаты қотойын үшөге бит. Үшөге бағайы программа бит, оны әрелі ақтик, индігіт текі отойын баран ергетігер, бандық күттар күтігер хөбелейбін. Үйе бір ұлығығар үкітігінші сүйірбе түйет сылға опсая тоғы онша кейі социальный салалта көметін туамыд. Еннекетін бұ жону қолы бұраңыстан, сударыстыбаттан көме ұдан бағалақ жон әлбе саңы проекттар бар болықтыра.